IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Bad news, Idol Dennis Kamen. Maladigitan dagiti padaman nalon iti Lawaga City gabuta di mabamanen iti presyo iti Eric Idol Bernard iti baglet akunada uno ti kagapas sampai na bilag 16 pesos per kilo iti panaggatang dagiti komersyante ngem no na bilag 18 pesos iti presyo na iti kada kilo. Kuna dagiti agat-gatang adumamin ti supply ti bagas ti Eric kaditi agundaway ng iti agdama marigatan tapay nga agilako iti National Food Authority sa gapuna nga lima ka iti presyo iti Eric manarimang nga minan Idol Bernard iti panaggapit iti pagay sipod pay arinunos ti bulan iti Pebrero nakarito bulan ti Marso ket manrimanen iti panaggapit dagiti manalon iti syudad iti Lawag awan ti maramidan dagiti manalon agilako dapat masabol damet ti kwarta kadagiti agpapaadal tanak na iti kolehiyo iti agdama ket tuloy-tuloy iti panaggapit iti pagay so ket nga agibilag sakbay nga ilako da tapos so pa 2 pesos Persiana nga pakalag-anan na tibusa dagiti manalon iti Lawag City. Dipintas ka atin Idol Bernard it Kundaway kapot si Mang Bay nga bagyo sa tagapuna nga nagsaklatamet dagiti manalon nga siya nga gilapit ti apit dalirik tapos ka sa Adam Tuto Serenda itong panawen iti tutudo uno kagawat na iti bulan iti September. Damak ko lang malibot agrikultura. Idol Dennis Gabriel Alicio kata Arden.